nigobekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse y'amorokeryo y'abayibuli. Kegima umwanchi umuliyeli abigitasini Ndizi TV ni mambingi anaende toko umera na asumurubelio wensa kia elinde tobe toko gosemia mambia yabona iga boka umwanchi umuliyeli andonsi asogende teko tubuatilia umurubelio iga korwa kiroko igulelio yeliga okomanyanga The Lioness herself ikiranira se studio na ndengani aliganitie boikiranu elinde gokomanyia amange mwanchi umuliyeli toko kwali bagalia bene lyo kwene kyanga ngoturole babere batatu basoe asomorobelio bwensakia bono mambia pine location yago tomanyinga yo kubwateli umorobeli kurwase mambia ya bono iganya kwabere kwa gosoa seke bago kyago wanyambono gende to kwerobeli nyombaga aliko lende watangati gora tune Ndizi TV ora manyabera atatu igo mwanchi muri tomanya sogende to kubwati umorobeli koru keto kumanyanga nabokende gotubwati astinse mochiche mitandao asense media Facebook wetera Ndizi TV News Digital. Nabega sense media YouTube wetera Ndizi TV News. Sense moya website wetera www.ndizitv.net. Amashabiki itonsi pi kurwa sorgongo rwagusi kurwa chikaunti chonsi merongene na isano na ibere sense ya Kenya. Nabaigwa mashabiki itonsi pi kurwa sechinse chiri cha Maiko team diaspora. Alibansi bakoragwa n'umunyakiro goito Kennedy Gisemba n'umusipati nalega aliko team diaspora Dolphin Morabo kaboka nimetenga bono iga ninunbono mugari ko rwike bago keino ekera mugendete kwerobeli asogoti mukana inu kora tuniensa kia mura manyanga nari yagenda kokolekana asense ya Kenya ibo manchumulielia to kwaligani bena somorobelio yega elinde tobeto gusanga asobwa mo totomero ujumbe yagenke gwetera senamba yesimia 0792192834 elinde tobeto gusanga asobwa mo lyokaneke chibi channel yogira wekira sola senchira ya bene na rabiga ilyanchama bakubwatanere Kelvin Mugambi nenchiriane Kerubo Frida mwancho murelia Ndizi TV buakire boka so ime yomoroberio wensakia emambia yabono lituko niritichi kabere buna botambe aso kumulekera amangana arengete obochenu entunde ntangani nigoto bwato kumulekera ayaberega wate kase chinsemo ime yorogongo rwa gusine chinsemo chitonjokana ini na boigo entunda ya kabere twabato so asensemo area ya magazeti tomanya ukora nentu tunda gatatu astogusanga nomogeni oito asiri tukolia rero turabeto gusanga nomogeni oito anemono igoro yamangana arengete amaote yenda bose asomunwa obwekenyamurero alsas engana yaberege go chanda abanta bange Frida gingo korobo tukio bwane bose karongo cha nasiomeli go chia asachi chemistime muno muri kinaba ngote Frida go ikotwale eliso lyo korra na kumunkira na konyonka mangana maya kabisa gingo ranga amalyogo alia yugo konya alsas ni gaichira amange yakorunga glucogel ichi syrup kabisa koranga ichi bangira shelf weri ichi chemist igo esigo nomo chando bergo chanda abanta bange asemambi yabona torabeto gutwara omugeni orabe kumulekera engane yo asenchera yobo ime abaga utomanya chinchera toranyare wetanga na boigo kwene kinga nkwerinda tole koirwa ase oboroiro bwa alsas asigo mwancho muri Ndizi TV gendra gotengera Ndizi TV kera chikuraga ensa yemonenusu ntorino kwege nanga omogeni tunabaga wikirana ime studio abega gosanga 90 igoro yamangana arengete obocheno asigo mwancho muri Ndizi TV kiko igure eliogi Lia Lioness rero na manyirenga ne Simba enkungu kaso ire ime studio na boigo Simba my the Lioness te ko baroro Simba teyo Simba sacha Frida kingdom ge ikaire kiko iguleli ogeliri tokegima manyanga omoroberio bwensa kia obergo chaka bunaba subati no banalete kubuka mapema asenge nchoku aligania abana na boigo abakaka babo kwanda semere moment liogi lie TV ya omo satanera abega ko igwa
tubwatiri chikolia rero boigo bose abasacha mbaro Frida bakurwa asebyo ebibago byabo bali bakora oborendi bwabo tuko watchmen bonega babere bose nyumba na ni maitenga na uranyoro musubati nigaraire momentere lyogi gali konya kuyaliganiga baro mubona nali bakali ko lisapa yabo yeke mambi breakfast sapa Frida tricos meal Frida menteri yogi abana boigo babategerera ase umutima koyo ogenderete umutima ko ubomotyenyi okane Frida bona botambe tudara kwana ngane ndionsi nona entara gukwani ukatora kwana na Nyasaye Frida yes asiri tukulia lero turabeta gusoma kurwa sigitabu kemerenganyo ekibungo gya 3 tuchakire isano wika isano ne magote abanga osemerie omonene ne nkoro yawo yonsi to baisa gosemeria okumanya kwao orengererie omonene omworokie ase chinchera chiao chionsi nere narongeye obweto bwao ngirore osemerie omonene ne nkoro yawo yonsi to baisa gosemeria okumanya kwao orengererie omonene omworokie ase chinchera chiao chionsi nere narongeye obweto bwao asego mwanchumulia Ondezi TV emambia ya bono ni gitabu kyabero totabinga tetobe togosemeria omonene ne chinkoro chito chionsi te basakobanga ni gomo semeretie kugorokomo okugorokonde kolisiko kolende beka enkoro ya yansa somonene nere nabe gago rongiye chinchera cyao ni matinga abange baitonto bwate ebintu autoligete guikirania ntobwate mbare wiki gocha bandete kwari ase okwari akoira abana babo ci school oranyolenga tubwate school fees tubwate entira orabe gosiro mwana yo kolende ebuku yabero totabinga twara gosemelia somonene nere nabe gago koigorera chinchera cyao chionsi nabe gakorongeya chinchera cyao chionsi Frida okuna gosemelia goito emambia yabono ngabarire beito bandizi TV baba gotwara ogosemelia somonene bwakire bya Frida bwakire bya jaba kimambia ere bya kabisa ndochinga emambi nento era kigima emburanjara tuchinsa cyama botuko tematingo yigwa usokora Frida kwarara kwende wekanda onjukana na weko tokomo Frida kobe amatukarero weko tokomo kobe koigogete ensege ko ende birundo Frida kigima kabisa ndachi kutabuka nyorenga Kenya yanganyete kale ranyorenga enkoboka kinko ruwa Tanzania Frida chiko chandizi ke konyorenga station ke nganyete ere boganda to broadcast live ko boganda maiso Frida kabisa yes tumanyango Frida naraliaya otwarire ntimambia bono mancho murigerere bana twatebanga the lioness herself ne lion ya mwabo goikatobe to kumurikira goikato tware the third eye lisoliriria gatatu ayekyo bwatari abere ntungu murikira toleria gatatu nga nare yago korekana ekoro mancho muri to kurigereria nga weekend yiga yetete tobe tokoranga ekera abanta banene bagusira kero minute abanta banene talinga no monto ikire miaka 18 gochigoro ekero monto manene obwate ni basirire ekera asiriri obogima bwaye onyorore nga chinga kichiri abantu bagendete gosenka yaye genderete kwaligania okomoenia tobe tokora matuka manga konyoranga abasbati rero mongi gwete ikaransa moike onyoranga egati y'abasbati mbaroro konyora bagwesokia nga job inchena bwate omwana na nyagosira konyora bagwesokia nga goikana inchenga tanirwe enibo konyoranga omonto kagoikaga ali bosibike gambero nga yaya ntwa bwate obwanchani no nyagosira ono beri kagosira obugima bwaya tarantigera kende nga kingo kini omwana oyega akwanyara nk'ikigambero kyaba yakomategera kweguna nonyine umuyiga buko enenya gusiro beri kagotenenigwa lakini rende ogoichani angolinga ninga n'abakenya abange babiri bagoichana bakoboria nga ngaki asensemo ya CDF nyagusira ogola ngaki abasubati batabete bagwesokia Frida ngaki wesokia saba amanya nyimba ali Frida alito komitwa Frida ngaki wesokia Frida ataringa namangana y'abanyanyimbo ana bantu nga nobwato mwanoye ngaki uzaru cy'umusubati kagwesokia nga yaye bono nga ingo kigutigara liboli bya nenga yuko nyoroboremu CDF tali CDF yechibasa Frida nyora tali CDF yechibasa tali yechicheki tali kwa ata chinyomba Frida CDF wabanyanyimbo Frida yoko nyora chinguru Frida nakobolia tali chinguru chioka kana ndera bete ngoli ngani na bete ngoli nga
igo loyal men do exist ronga basa chambarere batigarite Kenya by the way okonyora nga barabige no gucia saba subati babo ile riboli tokuboria omwanchi omurigireria emambe yabono iga tomanyinge kerengere likiago kubwatikana ningane yabeteke gokore e weekend na abantu bata okwobwa babo etebuna job atebirenga ebundu kimborore hocha wale job na betengo boria liboli ria se Facebook yane nganyora chi reaction chi nyinge kigima konde to mwanchi murigereria araba kagosanga ebirengeri bya timeti jobaye ngakioro chingane twarira matuka mange ntwaro chino ne celeb Brian Shira umuise ko yo makagwesa kyanga ya nto bwato umwana nere umatekera basubati baigura seni bere go ikabesoki ngaki ase ogola ngaki yanyari kanete Frida ekune inengana igwa kubera gukwanira engana yengencho kigima ikyagera basubati abange babere bagotwara ebirengelinga abasacha bonsi mbali bate banga abasacha bonsi ikabanga inererie ikabasacha bonsi batachesiko kulinde Frida enengana yotorokinga abasacha abayantoro ndotigarete nze Frida igo Frida igo te abando cha kontere birengeli Frida enengana yo kubanyolinga mbaro ntoro igo Frida abasacha abumbaro esengenje ekaruguriria historia bosokuriria omugano bwogola yokoranga numuntu mobwete nyasaye Frida ntiketangani asengencho nonyanga nabete ngore video ya mugakurandia samo nabo igo numuntu betka kora obomugori waba Kristo ase ensemelia abanyanyimbo bamenyeto se Army Barracks igo konyoranga ntubwate ensemo yabasacha batigarete lakini talibonsi mbaro ensemo nero kolende gere ensemenke kolende Frida inenge ntotorokinga mbaro kolende toni kumanya kurwa somuriria on Ndizi TV ayo kwigena kwankorokinga nubwato kwigena nga abasacha babaya mbaro Frida eneri bol tagenda takobori mambe yaboneka kolende job nabiranya harekane nga enyenche mirobere yiga yayereretwe abantu mbacheti konyora ibagali okogenda na asike gambero keri bachiguteneni ane nyorenga ne weekend yarenga actually weekend yo mete Frida kerabe tayo serit kuliara misi nkonyora kwale ngo mondo na nijuma liria mete kero mondo asirire job ngora stokore igokonyora ngo mondo nyo stogete na ndoro chebona igaba nyagitari mbagomete igonya gitari teyo maybe akavera bikirugari nga fast aid maybe bakara mushugurikira bona kyabasha koira na into her senses a weekend ya side weekend kigambiro ngostoka kyoyo side chike gutwara Frida ngostoka kyoko Frida danga tarigo chikonyora niyo no gwakanerwa rent no muntu gwakanerwa a credit kabisa yani bakumira na chinsa chire chinke nebanga babwato bwanchanirende nyoranga tali omwabwate era basubati ba lero ntoba maite ntoba mulegete Frida abasubati aba tali omuba utwara nebano musacha omatali omo mbabwato yibwe credit bagatwara oyo were lakini narogo kora mono yes narogo mono korense menene aisa koruobo ikosto ketata tagotwara borobonene ko mukungu wa Frida asenge nchere nigie babaganete nandi narishwanga awe na baranti gansende yonse ase Frida ntona wengo tebanga kedi kolengana na inchinchira maitenga okola no montolenge omontole omoronge Frida igo tinka iti usinga nganende neche gutubuka maiga yes kwabere woko mwegerera lakini ndeti atonyore ebirenga ilikorwa somo ancho murigeria sangana intogwetera se namba yesimi ya 0792192834 karunge kerengera likiago kubwatikana ningane yetu abere togokwanira sensemerie mitandao tonyore gwetera asumtanda to www.ndizitv.net na wewe gwetera as Facebook Ndizi TV News Digital na wewe gwetera as sensemerie YouTube Ndizi TV News okay yes Frida litukuliane lituko lyobo chenu tima tinga buna lero tutaraswa as okomera omogene icho Puriri kyobo umuntu ranyora orabe gokwegosa kigima Frida otabe gwitabirana amaruire namanga gocha lakini ende gendo giya chanda abantu oburuire mboro konyoranga mbingo tenga nimbwato buruire wikanego sake Frida mburuire kyo cancer ranyorenga nimbwate ai mangana tagonjira buya timbwanjera na wikana raida no nechinye gitari no 10 manya kuigena nga nimbwato buruire nchense mo yande ni nyamore Frida asike
enyamoleo na singincho igintitangani ntoranyorelio golio kobwenya na ende enganende na singincho konyoranga enyamoleo kwabiro konyoro buruirobo orabe kunywa amalio ko aso imabwa once ono na inchi nabonko egosa actually afadhali bone enyamoleo at least nebwa tamalio gali ukunya konywa at least ekaro bwatete amachiko squeeze no merana no muntu bwate enyamoleo tokumanya gusena bwate enyamoleo kansa tebwate maliogo okwenda chemotherapy bakomundo goikanya amanye ngoyo nabwate kansa esteli buruiro boli bedo enyo kwarere job muntu bwate buruiro boli no buruiro bwo sakora no enenka yago onye kwa bwate ni bo no buruiro ratumikeni bo na ndonyo koro mutaka yaikyago kyerira asiko noktogo saba serikali ebe igego swana na gatina kwene kinga yabirege kubeka emiroberio emeikirano elinde kwene kinga ngosira bale abakenya naboigo abantu bonse bagwitira amarwaire au ane mono ayu amaliogo are ekerengo kilia gya kansa Frida tukumulekera ayabetega watika litikuligoro nigo torochinga omugavana we county ya Kisii Paul Simba Arati abetega uchaki kia omoroberi bokwena na chi avocado chiria chie ekerengo kirikia has go chia ase chinsemo au ase umuyega obete kukwaleni wa ensemo area ya etisia sabeta batebanga enensemo moyo kwene kinga abali minkwenyorera bale enengo yekerengo kiguru ase ngenjo nigo babirote mebimeri au bibitaraba bigoikirania buna ebwenderete busugikirania amaganio yabamenyi ebe chinsemo au anemono ime ye county ya Kisii sabeta go segeta abalemi bochaka obolemi ubugo simeka avocado echio elinde kwegendereri ase ngenjo nigo avocado echio chabere chikorokana chigotwara echiro engia ase chinse chiria chesikoroboti orwo nigo rwabetero kwale ni wano musekito wamangana yakorwa ase county ya Kisii Mildred Mumanyi Omugavana bwe county ya Kisii Simba Arati gakubwatana ne sector y'oburimi ni gacha kyabene omoroberi bwo kwena na chimbusuro cye avocado chimayakate buna hasa avocado ekyo kiri buchimya iberego kya sabalimi ime county ya Kisii asogo kya gusimeka engake gayembura bunenchera ya moyo gokinya sector y'oburimi naboigo abalimi kwegendereria asa magimabo abotambe. We are launching the distribution of hash avocado seedlings to our farmers for planting during this rainy season. The seedlings have been nurtured here at ATC in an initiative out of partnership between the county government of Kisii and the European Union through the EU Ideas project. The global level demand for avocado fruit has increased remarkably in recent years due to the growing consumer awareness of the potential health benefit of the fruit, hence the need for us to take advantage. First production cycle, the fruit tree nursery had a capacity of 200,000 avocado seedlings. But moving forward, it is anticipated that the capacity will increase and accommodate banana plants, coffee seedlings, which is Ruilu 11 variety, to support those respective value chains. And I want to repeat that what we are distributing now out of our nursery, it's 200,000 seedlings. Nigo omugavana aine kebuna nonye nabo abalemiti baligo kyakoborwa echiro enga kibono county ya Kisii ebwate ekegwanda kyogosi kya avocado asokorosia ebinto binde ebinge. But we have the potential to produce more than 60 metric tons per acre annually, translating to, in this regard, the county government of Kisii has established an avocado factory to address the challenges. The fruit tree nursery here at ATC was established at a total cost of 7.5 million. It has been duly registered and certified by Kenya Planter Health Inspectorate, that is KEFIS, which gives credence to the quality of seedlings being distributed. It's important to note that the only certified organization in the country which certifies fruits is KEFIS.
Sechinga kecho nigo abalimi basaba gwesokia na kuiranerera ekemeri kia avocado ekiagera nigo ebwateri gesaligia nabo igo nigegokonya ase amagima y'abalimi abange nesinga ekemeri eke kebwate chibesa abalimi baminto kumuranje toimisa abantu baito babeke ekemeri eke echa ya arosire bali mumanyete mubwate echae tubwate chifamu chinene ya arosire mwale wanja mo na checha akeigo nekemeri eke nekero gesororo egekoreta masao yechibesa chire igoro mono nare ngo muchibu America mosonde avocado yemeko $15 $15 konye kali crate ine ya Kenya na ne nkarorebe krestika ya Kenya $15 ya avocado yemo ya Arua igo igwete ne chibesa nge koni wali chia Kenya chiri bubere na motu ange almost 3000 ya avocado yemo nigo abalimi imeye county ya Kisii bagokeire okwaegwa chimbusuro chia hasa avocado eligo chigosimeka moto yogo chikonyora lige saligia asensemo ya avocado ngolipotalia egetaseni kia Ndizi TV koruga iga asensemo ya ATC eletaliane Mildred Momanyi Muyake gima mwanchi umurigereria eyune merobele ya serikali ya kaunti ya Kisii asoko ene kyabnango sirere abalimi wetira kwena na ekemeli gya avocado tari avocado ya kawaida job avocado ile ya has tararinga avocado yiga eyanchire asichinse chiri chesiko ekorokoranga nige bwate nengo ebwerete kegima ekorokorierenga nige serikali ya roringa tigwa esira bamenye be kaunti ya Kisii elinda kwenekya nga ngosmika bale avocado yo na boigo kwenekya nga nkoegendelia bale birengeli byagombire bibikobwatikaninga neyo yes Frida karakobwatya engane niko nyoranga avocado echuchia has niko chabe chikorokana gutwara enengo engia Frida asichinse mochiria chiechinse cheisi kokobwano ene bimeli binde chabere chigo itabekana kegima nebwenrete bono abalemi abakwenekinga abati egotatiga avocado chichia kawaida usikotatiga gusimeka nonya ne chayo ka usekawa onyorenga no simete chai ensemo yende ubwate avocado nali baranyale kwegenderere Frida sengencho ogotamea ne chayo ka na boranyorenga engakinero konyorenga aboni bwe chai mbulyo buya osoboni bwe kawa mbulyo buya osoboni bwa matoke chinsi aganchiri chingemburango tuere Frida lakini ma enjerama etemete emete ne bwate chinguru chokolemereria nonya na ekero omurakero gocha bose embura ere nyinge asiko ne bwenrete abakenya busaba gusi tobe tokwana kinga abo igonkwe nkwana kitore ngotumika tore chinchira ao ase enchira yoko ene kinga nkwegendere tore asama gimabo to basago gotegemege nteke monyorenga kyabirige konyoro na makungu lakini ko bwate ibintu biretatu na bakonyoranga kwabiro kogenderia Frida okay kini kyorokereri kiyakorwa asabara ikura se county ya Kisii kwene kyabnango sira bale abamenyi borogongoro kulinde job atwarire ebikoro byo kuburoko bulindi babere bikwene kigwase county ya Kisii asama tukamange abuli tukole igoro mugavana boygo nabeteka gukwanera ebikoro byo kuburoko bulindi asabeteka komoche serikali gwetera ewizara y'obulindi asogota esona negati na boygo kwene kyangango tinya baro bulindi ase county ya Kisii ekoro kyabwango gakyabage kwene kigwa nkeligia ogotagorwa kwa bisi yo mo MC korwa ase ward area ya Echuni nabiga abantu baroba bagusiria obugima bwabo asensemeri ya Kenya nonye nabaratini gane kire ko bwatoka chibasari go chakalera actually ngo bwatoka chire asichinsemo kulenda yonsi nabetega kwariganirwa no muri kito Julie Kerubo engana yobore ndio bobe nigo yabeire igoro mono ime ya Kenya nena sensemo ya Gusii aya niga gocha magega yabakagerwa kubwata samatuka bwango iga asensemo ya keroka kubwatekana no gutagorwa kwinyumba yo mu MCA no monto yomo goito gwikogo kwa asensemo ya Kenya nabakagerwa bebikore ebyo babwatetwe na magega yayo kubwatokwa egento kiamoga chiri umugabano bwe county ya Kisii Simbarati ase asabire abantu bonsi boborendi kwena na oborendi boisaine where some known criminals have gone and demolished the office of the area MCA where the ward admin sits, and they have destroyed properties. For the criminals who were arrested by the public
and presented before the police. Later on, I'm told they were released. Yesterday night, I'm told there are people again killed a young man in Kenya. Whereas the criminals who were arrested with the blood-stained motorbikes, these people were released yesterday night. We want to send a strong warning. If the police, they are not going to protect the lives of our people, protect properties, we will ask the common mwananchi to protect himself. Gosimbarati amochire serikali enene asego tategerera boigo kwimuki egetambukiro asabonno arachikoru chinchera chiratinye oborendi. Serikali ekorekana teri korora teri gotegerera ninchemba etinete ndegetemba tebinga ninde tayari kubulya abananchi bairinde bokabanyane ngenjo tiyo ekonyarekana properties chikogendera osalika amagima kagosira abasikali baligererete. Nigo asabire abasigari gokore gasi yabo na kubwata basaria bonsi ase ensemo ya gusi. A responsibility and you're not committed to executing that responsibility, we will help you to do it. We want to urge our brothers and sisters who are in the security sectors, act now. Arrest all the criminals who are involved in crime in Kisii. Kubatekana nimero belyo yechibasari ni gobono mogoko monene urachiko base bari berigetie asomo gavana ene kya chimilioni chimibere nemerongene na isano chibekire chechibasari asekero mwana kurwa chiwodi chansi arachi konyora. Pesa cha soke maambia mpaka Friday mkoena natuli chicheki kero mwana wa applyte ebasari Kisii. Na ande search word no yamba bali bachende goteneni mos ngo atole basari abana kuri ward yabo. We are giving 245 million and we are determined ngigase yarongo koratole. Ngo reporter igeta seni Kendizi TV editania na Njuli Kerubo. Abeteka gokorekana aburi tkoli igoro ekero mugavana bereka kugikeria engana yo kubura kuburindi ase county ya Kisii joba. Yes Peter engane yekero kwerigeria asobo ime nengana ejugo ichani kigima onyege kare buno mugavana watebanga niga abantu bakubwato na kubwato kwa nengana ejugo ichani asengencho nonyane nsense melia ya ichuni aba menyi bense melia na babete bakubwata abantu bali nakubayika asige station kyabanyanyimbo ona igoma tefre nokonyaranga aba Kenya about akwira lichiko asama go kabo ose checking the law into their hands asengencho konyoranga nigo batiko twara okwegena ase bitago biri bibekire ebyoborendi engana ere etali engi ya kigima ikegera Frida bumontara go kagero so monta tware etobo naye ose atebenga ano moibi Frida konyoranga kwabere wakora kigogo sambo Frida so goitwa kurende karba ukiwase bitago byoborendi nabiko babiko na kinga bya kuri tukiboime kumanyanga omukagerwa olyo bwenderete kwiriwe tambukiro nkwirwa asikolinde egento turara tukosabankelinga eserikali ye county ya Kisii elietenete ensemo eserikali elies matendo wa serikali bere Frida eserikali ye county na kwa serikali elienene serikali nene etenete oborende tosabanga tige serikali yobo etenete oborende ebyo sona nagatina kuhege tambukiro kyabwango elinde gokianania amaberera yoborende abera korokana comment kana email county ya Kisii. Okay. Ande twarya nsemendo bereka gukuna omurubiri bokwena na gwechibasari. Ngaite bano igato tigaire wiki yemo chiskuru chiguru. Yes nse wiki yemo Frida asengencho ne chitariki emerongebere na isato. Tato muiboli to mubeka ase aronge Frida. Indabeka kwero bitaka nge wiki tali wiki ya Frida na matuko. Sengenjo maskuru ngwe chitariki emerongebere na kianda. Emerongebere Jumatatu wiki. Yes ego
igo namatuko atano nemo igo moibuli kanya kwebanga konya gutegera muruberi wensakia kanya kwebanga asikorinde tugwe tumugabana we county ya Kisii atebanga nigo bona ratukubwa tukachi basari go cyase abamenyi aho ime ye county area ya Kisii ase naba inkoranga ritkolera nabaraza kubwa tukachi nsemo ime county ya Kisii. Okay, ritkolera actually chinsemo nchiro kirabe chikonyora chibasari umete nigaru beire abayibuli mapema naliyo moro kigoga wikagari sukuru mategente getanga ni umwarimu atete korra kwanza ni chibesa ekegeranga abaro kigwa bayigagari se sukuru mbaga ni chibesa kirgo tumeka sensemeli ndagera ye school fees angagetinga at least ekerenge geke kyabere sorted. Yes inabera chokonya abamenyi be county ya Kisii asengencho ekero mwarimu arochenga chiribusano nchireke gancha tago chokwa yerifile kubwariria atarochi kende gyonsi igoka chibese tigosabanga chibe chikobwatukwa naende chibe chikwena no guchia asa bana bonsi bwancheria bonde bonsi botayo tone kinga chisemi ime county ya Kisii ngo bachire chigo kinigwa kurwa sekerenge kemo guchia asekerengo kende. Okay na manga kolekanita se county ya Nyamira na rogo tumanyanga ningi kelkia beta sensemeyo asitwa betokoranga niga bare kurwa se county ya Nyamira babete bagwe soke na gukwanera igoro yamagendro asababete bagosaba abarai kurwa as county area ya Nyamira kwene kinga nkwena nabali amagendro guchiasa bamenye batagwati bwanchiria abonde bonsi gakwana asensemo chiria chakara chini chikotoka ime ye wodeli ya Gesima ebunga tuzuma saba county ya Nyamira nigo omwana siasa musike James Kemoni abetega kugikelia obokurumi bwabere bakwene kigwa ime county ya Nyamira nabo yogosaba aba MCA bali babetinense chiwode kwene kinga nkumurikira bali ebikole byobokurumi nabo kubeka eserikali boronge anemono ekere kora amamocho lile kwene kinga amagenderero nguchiyari kwikira abamenyi be county area ya Nyamira roboti orwo nigorwa betero kwale nigwa no musakito mangana maya kurwa ase county area ya Nyamira Polycarp Okara gukwana asinseme chiga cha karantini chinga kya cha kebene obutumeki bwehema nabego nebirogo bibyagurwa munabanya kyumba baiga bagesicha women group Mwesike Kimoni nigagendera ko bagakogikiria obukurumi bogendrete kwene kumeye county area ya Nyamira ondete iyo twachorete n'abanyamira obwate manifesto yayo goteba inera n'obukurumi bwoka maito gukora gusaba ndakongo sabali bali nere timu yaye n'obukurumi bwoka gukora no muri Nyamira yito itangaine amangana yobukurumi obukurumi obona bwagerire tokogenda twatene ne bikara gitachi barabara chito twateba ngo korukire njigo koru nigo Kimoni aganiria abanenchi kwenekerirwa magendero bwikirano edio kwegendereria amariogo na wagwente kwendera korokanoro no yabanyagitari bagomete tunyore injira abana inchi baito bakonyora kurwarigo abana baito nabono barengete twigora chiskuru next week ngogorukire bali bateneta mana y'echibasali chiriche county chiriche CDF tigaba beiro koboko banyore n'abana baito banyodire fees bawuchire school. Kimoni boigo nigabaganira aba MCA kurwase county Nyamira kwene kibunangole ndabale enengo ye county boikirano elio abananchi kwenekerirwa amagendero elio gineli nyinge sana lire Nyamira elinde ndiwo chakere byongosi begoro ne byongosi be county igendo tuganete no bomo igondo gotebi county yito our MCA bakore igendo tukoroka oversight by ensure that our resources are well utilized and properly given out to do the development which our people requires. Amenyi awekire na soma yugo niko bagenda ko bakwimurunganiria ogotikwa maiga samagendero nabono kubura gwechibara sabaganire kroseligwa chibara igati ya magendero ande na aga bare mimbarororo tukuri mechae turimete tuwaka matabori emetengo simekatori tubate embo kongusana sokoni ebintu byeito igwe tugusaba abaisimiwa bari iguru mwana bune gabana na seneta batige kona tungaina agaria ntunduri konyora ibagari okubaikera baikega igabarore emechando tubwate egara bamanye ko chikunya kurwana agari emechando tubwate tukubakira chikura bamanya kujikunya goitana iguraria bakungaine namba turendete
tiga baichensa iga batorane mejando tubugate batoroseri chipara egakirie chikura karo bagoja twagenderera ingana y'obukurumi bwa ekaunti Nyamira bwego nigo bwagendera kwa bokugikirwa na barenge abarayasa matuka maiga ngokwanira John Suleiman na Juma Douglas chinjira ntobwati unabone para twajira gocha igoro chigari sigatigarete twigo ikase tole ngare mono yari konyare kana barayi baito bakonya abana inji abakawaida egera banyora sibagwitira banyori kine kibadanya ka baba kwego kina borobu una mbanyore tabarai na ndemba chorete serikali yegenda tokole mireme iyo. So I'm appealing to the leadership ya Nyamira Jones pia se yabeta right away from the MCS to the governor babo kirigoro chinga kibabwa tobisi bakora abana inji gasi yakoro mwana inji gabachorta bamokore gasi anyako komake scorecard no mweli oye umusikike moni nigabasemirie anene abanyakyomba baiga gutumika emeyuya elio kwegendereria okongi Nyamira ngira nikingoite binyoro ibino korregendo na korete nkero ebe siri moko nyolenke takubike mebuko yino ndera abana chamaba ebesa yabo naende mbere eginko reporter getaseni kwa wajete Kyandizi TV kurugiga Astin chiga karantini imeyewadi yiga yagisima ya county ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp Okara no mulikeito bwa mangana magia kurwa se county ya Nyamira Okara Polycarp ekerabeteka kumulikira amangana arengete obukurumi chingaki abarai abagendeta gwesokia nabayo kwene kyanga obukurumi ngwire ne buri magega amagenderero kero kuri irenga egati yabamenye kurwa se county yo babere bakwemurungania ogotaikera na kwa magendero ase chinsemo atimeti job nkyora bego gukwanira kubatikana ningane yo yes Frida abo nabarai bagendrete kugikiri bukurumi korene ntrabarra bakobeka robot ronde rules ase kyombegerio ko robot tukibwa ESCC onontoka neti onde bwensi obwate obo enenga obukurumi mbole me account ya Nyamira abega waka robot na ekiagera bono Frida bono mangana ya ngakitora bitukunya kwana mangana obukurumi amatanga kanisa ebyombe lakini ondete waka robot ase ekyombekerikia ESCC ase ngakitambukira chiko irungo bukurumi mboro kabisa hamba bwenete batumanyingo bukurumi oboiga by the way mboro byobo ayibole ngane yo bukurumi obetra inze yara ntanda ni actually bukurumi ningi abuna abu abaraya bumbo wenta batenga oyo noyo no mukurumi ari oyo noyo nabwene time kirigwa ane chibe saibete na chichi Frida abo atabaka evidence ahoro ki evidence bono igete ko rebi koro Frida ase kire bono iga ndo guchinkuma chuka bono iga onyomura ikobwate oboene ngobukurumi mboro gendo akoro robot ase ESCC bosegendo be ko robot ase station kebe nyimbukirange na Frida otebenga nindo chobukurumi asa iga na agaiga umurekero kigima rindo mutukiboko asenge ncho bono iga ase ikire bono iga tutukoranga egechambukero egetindi kyabere gekoiro Frida nematenga na bange bagendete kutubwati asinse mochi chemitandao anene asensemeria Ndizi TV News Digital ngaitenga job ase kekekero sino chikoba kugotoitia sensemeri kolendo mwanchumurigeri antoba tokoboli abukarenga kumbe loyal men do exist asensemeri toba tokukwanira igoro yengana ya ye CDF ogola ntobete tokoranga muntu naro rowe soke kagotebanga ni mbwato umwana wogola ingi yape netia sensemeri ekena betengo boli riboli se Facebook ya Neferiza Keri na beri nkonyora abantu bakuru ibirengeri byabo job they are killing me I don't want peace I want problems ekero chenga bali egati abali babere bagosange birengeri byabo Victor Joel agatebanga wengi waliogopa risasi ekero chenga Manmark Masai agatebanga alikufa Friday buried Sunday no court was open ekero chenga Rakubi Dixon agatebanga wengine walishtuka kuamuka ashazikwa utafanya nini anyona Richard agatebanga utapelekaje kielele kwa function ya masoja it is suicidal you saw soldiers saluting even the casket keep quiet hapo sio uwanja wa watoto kuchezea
Moffat Ingisa agatebanga we are here. Davis Maranga agatebanga tunakuanga #faithfulness. Kando chenga nutritionist Aroli Moffat agatebanga nasikia kuna mkisi amejitokeza kule Nairobi Isli Airbase. Patrick Mariera agatebanga that is not being loyal, it is lack of wisdom. Wisdom makes one controller of many women, as King Solomon did. Franklin Avenida agatebanga Moi died. Do you hear such nonsense? Tulia. Benson Ngeri agatebanga you are late. Huwezi saidiwa. Nigwiz Kajeri agatebanga I'm one of them. Jacqueline Ouka agatebanga they didn't give enough time for rehearsals. Kerondo chenga Viki Mpendamani Kenya agatanga waliogopa risasi. Dalton Orina agatanga imagine kumbe kuna wanaume wazuri kama mimi. Nyambane Paul agatebanga ungesema mapema ujulikane nyumbani na utambulike wewe ni bibi wa pili. Si huyo mtoto mahali pengine ukisikia mtu mkubwa amekufa usema ati wake. Ogada Dona hapo ni kwa serikali. Juvenalis Machoka hiyo maneno imekuwa outdated na wakati. Kerondo chenga Vince agatebanga uko kwa anga ndiye angekutana na utu tushida za dunia. Anje muri ene ngati yebirengerelio abantu babere bakorwa kubwatikana nengerelio. Abana nyimbo balimba bwatinga ki. Mbawatinga ki. Very busy akene tinga Frida abana nyimbo ba KDF. Niko konyoranga ebakora emeremo emenge. Chinga kichiri batali asesegi kidaraja bakwagacha. Chinga kichiri bali batali asesegi chisukuru bako bakwagacha ngo yotinga nabo egageta utarira abana nyimbo bali kwagacha chisukuru Frida. Aseigo abange babo emeremo nemenge gutichura kidaraja kindoche. Frida ngakinchia aseigo buno musacha ekerabu are busy. Chinga kichiko ligia basubati abange tulikonyora Frida iko konyoranga iko focus iti asumu subati oli oyo mubwate ayune birengere byane Frida toraranga mbarabyaba so memorable bwensa kemambia bono Edwin Machagaro Brownini kiwa estates za Nyariacho capital city of Nyamira tuned in. World is happy to hear the world is happy to hear you ndoche Victor Omondo Miyenda watching live from Nakuru Nairobi West tuko pamoja hadi tamati. Enoch Mochere atenga Frida kolende abasacha abayamba leo otatiga abange niko babwate abakungu abange silent ekera kule niko bagwe sokia asekiriro ekenene ndo chinga omuibo bwakina myatebanga following the show Thomas Omikuru mabacho Nyamira County bwakire buya Dolphin Mora good morning, it's another new day. Our Lord, our loving God has granted unto us to meet and say and again glory to him. Wish my children, parents, friends and all fans of Ndizi TV without forgetting my enemies behind to have a beautiful day, getting you loud and clear from diaspora and be blessed. Ndoching Kevin Nyamoya watching live from Akisi town today. Nancy Kerus Nyapsa watching live from California and Ochi Samuel Tabo Koruka Bosi ako tuned nani Dan Ogaro watching live from Kisi Nyaura. Beatrice Kerandi aka Gesare anafuatilia omoroberio bwensakia ase emambia ya bono Nicholas Ogega boy gomoro chikoru Nyansongo stage takomo changa Dennis Kerandi koru Nakuru omosolivwege susufrida na tenga tokanda Nakuru one of these is ndo enda tokole no nyanensa kiko live from Nakuru tora nyumo solivwege susufrida yes ndo chenga aboy gokorwa abogetunya omoigo wakinamatabanga na mama watoto Faith wako ndani yomoroberio bwensakia ase emambia ya bono. Bienvenido sana asibali mugendete kusange birengere libino kero togendete kubaletera emase ya momorobeli bwensa kia bono mambia ketogendete kukumanya mwanchu murigereria inyora ngari tukeliga ria Jumanene litukotokuonera amangana lengete obochenu ketora beto gutwara omugeni ase studio oyera bekago kwanera omuchando obwa maute ali agotoka ase enda omwanchu muriando chikoba tokumera na nere Dr. Calvin Zanga oyora beka gotumanya igoro yoborero bwa Alsas kerera bege koraga ensa ya monenusu ya bono mambia asemora mo sanga nere Frida umusubati otenete obochenu onekero komora ni gali ndete obochenu kera ka ubi gago gachiko tonya iga onyoranga Frida tenga yaya no nero gerte no nemese yera becheiga asiga mangano obochenu Frida ndokuru sele tegobia asengincho ni korago kumulekera asobe mento bali
manya Frida asobo imenga inkiye koleta amangana ya alsa so sama otenda na ende nchira kiye abantu bara bakwenda na gupimwa mbipimo kibi Frida tora bagupimwa nabo igo nchira kiye alsa sinko bwena chire nabo igo mario kia yo montara bwa utumika erinde kwene kinga oberera ko bwena oboruire bwa alsa sasa igo kera chikuraga ensa monenu suntori no kwegena nga omogene cho Dr. Calvin Lizanga nabo ikirana ime studio ase mambia ya bona se umancho murindize TV to basa uskasengencho asika kitere tambe kwena tore to kumulekera naralia ya airobolito ensemo elia magazeti buna botambe igonkumulekera egazeti area ya The Standard 90 sensemo ya nani igonkumulekera egazeti ya Daily Nation kurendo mancho muri area ya toso asomo tumukomoke igoto sio miase chiduka to kuirana ntabeto gusanga amange Ndizi TV Ubwansu Ndizi TV Ndizi TV Ubwansu Bwomugusi Umugusi bono eduka ya obwanjete ya Enokem nigo yakoretero bokoreri bwaye gesiri na muno banyore asuru segerwa buru yakegima orure imechi nsamu kiri cya yogo mbarabare na yogo primary nigo bakuru bokoreri buna burya bwo bwatoka kimbego go cya setugo yani artificial insemination asokwe nyorera embego iyo iragero nyore tugengiya insira iyo wigo itari gwakona maruire ayirira natarira eduka ya Enokem yo mu cyobusongo iri kwenyorera amaryogo yo gusarira bimeri indagira next supplement chetugo amaryogo yo gusarira ekenyambi chimbusuro amoyo ebicucu byugotuga egatiya yanda mange naboko banyora imiyo mu cyokisi asinumbeli ya Kenyoro Farmers Cooperative Society iyira angena Market Plaza wigo urusegerunde nigorore mbarabare na Shell Petrol Station imiyo mu cyokisi iyo yakarukiru Falcon Station wigo naboko bakira esimi Enokem Agrovet growing healthier future one harvest at a time. Ine kwa beri gukuriye kimashini chingia echura tumeka semirimo yao bono lichi buriao narieri eduka ya Gusi Star Shop ibyo gotoka imiyo mu cyokisi nigo yakoletere kimashini chingia echo cyo gutumeka segeka aserigo lirigiya nigo bakone kimashini buna bono chitinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chi battery demolition breakers submersible pumps welding machines chi machine chogosona car wash machines electric routers diesel engines lawn mowers total tool and machineries chi engine egatie chi machine chinde chinyinge batarira seduka yabo imeyo mu cyokisi asebare nene kurutsinsa mu cyakisi kogenda Kisumu azamagacho Agusi Plaza ground floor room number 6 wigo urusegerunde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyo mu cyokisi naboko bakirisi ngwetara sinamba cyabo Gusi Star Shop nedukoregene asoko gure bintu bigutumeka sege kegetambe asirigurirense agerera. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama bile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757
0785102581. Karibuni kwa Krenikia. Kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyiri eduka okugenda kujya ibintu byose biriho gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakurichete cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Ebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore old Sansura building angena Kisi main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Peak Uniform and Sports Center niko bakoroisa na koni chiangabuna chi t-shirt chiri cha round neck na chiri cha collar t-shirts nkoni abale chi sweater t-shirt cheme kone minge na chiri cheme kone metambe nkoni abale bitamba byo kwarabulire na biriya byo gutuntuba emeito nkoni abale chi tracksuit chi pajama cyo kurarira emipira yengoyo y'amaguru amonelia ya netball nkoni abale chi socks chi jezi chitai cheche skuru asebo igo bagokora embroidery nkoresha bale chisweta aseba kubeka amaliko yani labeling boigo nkoroise bale na konye cyanga cya KMTC egatiyo bakorera ibonde ubunge igo bagotoka asamagacho abaraka building imeyungu cyo Kisi ayu ali angene supermarket ya Shifling ugose nabo owakira Ruth Esimi wetrasi namba 0720398360 Peak Uniform and Sports Center. Omoibuli koiru mwana we skuru mbuya korende nkobwatire skuru kikwa moira eriyo konyora migirio yebirengo bigoro Potters Premium School na obagosoira ime nigo babwate ebirasi kurwa play group PP1 PP2 grade 1 gweka grade 3 eskuru nigebwate aborokia babwatu bumanyi bwigoro na boigo ubaisaine nigeren semo tabwatirioge erengia asobosomera mbabwata magacho yekerero kurwa bali ndagira ya balanced diet nechigari cyobosombi nkwegeria bale amangana y'ubu Kristo eri ukorongeje chimbwa cyabana bamura n'abanyaruka lero eskurugia asumurubyo CBC imela Kisi nigo babwate ebirasi bibwata mabaga manene laboratory ibwate equipment chonsi naboigo ribagari nene aborokibwa bakogosorelia mbabwate music classes, swimming classes, computer studies, home science, young chef classes, Kenya Sign Language classes, naboigo clubs and societies. Utarigutiga magiga, chigosori chonsi. Admission nigegenderete. Nigo bagutuka ensemo ya nyatiko. Angena mwisho walami. Chikilomita isano chuka. Kuwase tauni ya Kisi. I love my school because it is the best place for learning. Welcome to Potters Premium. Vakirisimi asenamba enotisano na ibere isatayemo isano ne moibere isano ne moibere isano ne zatu inye gose enotisano na ibere yemo kianda isano ne zatu isano na ibere isato isano Potters Premium School nyorero mwana ribaga genkyo.
enyagetari ya Ram Hospital Kisii nigekorwa bokoreri bwobobwenia ase ebirengo begoro abokoreri bakorwa ngamona in and outpatient MCH clinic gose maternity na bagokora consultation, ultrasound, CT scan, x-ray, dialysis, occupational therapy na physiotherapy. Ngobwenya bare omuchando bwa maino bwa maiso na boigo amangana yebirore okubarwa goke no kubarwa okonene boigomba bwate eduka ya mariogo ngurwa bare obokoreri bwa ambulance chinsa emeronke bere na nye gwanchira bare insurance chiko bwatia NHIF, AON, Minute, Liason, APA, Madson, Britam, Trident na boigo area ya AAR. Naboko batarera asenyagetari abo ya Ram angene kigambiro ya Kisii. Gose nabo wake simu wetrase namba 0725150744. Ram Hospital Kisii, health first and health always. Spexels Opticians abo barase kliniki kya gudika imeyomo chokisi nguro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chubumanyi bwegoro bono nkwanchira bareti insurance chikobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Goodka Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexels Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene ne obonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otageto obokoreri meyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333. Spexels Opticians, macho bora kwa wote. Amariogo yemete nigabeireri chibwase amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari. Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigotokwegookeria kurwobo wenya wetrasa marioga yokurwase chinse chesko ngurwaria tora marwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda manke ayokoringori wa nech machine chaito ngoro cross mora daktari kwa company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangurwari tora marwaire amange ande karagwa chine ndobwate chi machine chigo kumuleka chiaro rangi kerobobe chigo kumuleka omubere omugima gwansera omotu mpaka inse na ichigo tateingi kerebo bya marwaire tiobwate twamanya kwa mariogo mwana abane machine yengo muleke yarora metando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochio keroka neba ngirigori cia mariogo itona bakuguikera neba Mombasa onya koro ekara wakire simi na bukurwari ikaso mochio bosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chikobwatia 0737746368 gose 0712526764 nabantu abange bayeteire gana inde bagwenire igo tutwara bwoba bunde bwese akara bwachire ese kwaranyura mariogo munaria nyagitari kwangire koigubiya morwaire munaria ale chronic nkonyarwari tole Ndizi TV obwansu bw'omugusi.
Mwema umwanche umurigereria abigetaseni kia Ndizi TV nende nebiro binde to kwarigania ase ntunda ya kabere asto kugwetia asa magazeti keronda abengu mulikera gazeti ya Daily Nation kondo mwanche umuria to kunyoria ngana bakwenda kutubwatia nsemo chiche mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital abega sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na watonya gwetera www.ndizitv.net bwego na bwasangana into kerenga likyao gwetera namba yesimi ya 0792192834 linde tumanye ngayo kubwatia omurubeli kwendo mwanchi muliyele karangu mulikira gazeti ya Daily Nation page nentangani nigondo chumulikiwe gazeti yo amurikerete na kibona abanyanyimbo kura sensemere ya DC haya bagendete koliya omurandi oyomo oyo aselieta Pastor James Wanjohi kurasi kanisa ya Jesus Culture Ministries oyo berega kunelia abantu chibesa chinyinge elinde babe bakonyora emirimo nigo akwanekanga niga bwatelide nirinene sana asa abantu babere bakumwaka na chibesa elinda abega kubaligelia emirimo asikolenda abereka guchia bichuko chinga kyagendete kuligwa Manchu murigelia yunarengane nene emurikeire ase page ntangani gazeti ya Daily Nation ekero kuligelia page yoboigo ne murikerete inga kibono aboro kya babeire abakwamirelia okubolia gukwo kwenekyanga ngochikubale ko kyanirigwa emyaka yokogenda asumutimuko gose ensemeli ya retire ekero kuligeria nga ababwatani kurasi kyombekelia gianat niko babeire bakwamirelia ogochiko okwo ekero nga serikali yali kubolia nga ebekeko kyania emyaka goika 55 manchumuliere page yo moelio ni muliketenga yo asobo ime boiga se page yo ntangani ne muliketenga anga kibona ensemeli ya abanyagitari gose ensemeli ya serikali na kiabetemere kuri chinjira chokane kyanga ngokora baro omugiro w'abanyagitari yogende takwane kiwasense ya Kenya ekeronga litukuri igoro babonete gutwara egeikaro ase kurende abanyagitari mbabete bagwikirana ase egeikare kepeji ya kane ne murikerete ngane yo so emeboige kerukuri ase page yentangani ani ye murikerete kerege kurege tindike kendete koruegwa gocha asaba Kenya kubwatikana ne toigo eyegendete koenekigwa ase chinsemo asibaboliwe babe bakoenekyanga nkwirenda bale boiga ase page yentangani anige murikerete ngakibono enkeyemo era chikobagi komoenia oyo mwabo ase county ya Kirinyaga oyole gati y'abanyanyimbo bali babete bagusiria obugima bwabo ase omubasokano lya wendege page ya Kianda ne murikete ngane yo asowe migomo nchumulilia ainaro airo bolito gazeti ni ya Daily Nation page ni ntangani Togoswa ase gazeti ya The Standard na mange amorekeire ase ligoli lyobugima nigo limorekeire asobo ime page entangani asatebanga ekene na boigo emangana atali ayekene na araliaya ase abamanyi bamangana arengete obotene nkubonse ababerote banga ogonjwele bose okugwanse kweligoli liebinto buna amabuta na boigo okonyoranga ebesa ya Kenya konyora echirengi ya ase chinse chisiko tali asengencho yembitambokero serikali iri na asengencho yogoncho lya kwamagoli ase ense bose echiro enene yense market world asengencho yogoncho kwe aona kirenga ligoli lyobugima bere kwera nansa sabo yotorochenga nigo omuwaziri olia bobolemi Mithika Nturi abeire gagosabwa ugwetigia emeremo bose atikosoerwa asekigambero ne kyombekerigete neterichiko kya LSK boigo niko torochegoro yomonyagitari boke bago abeire gako bekwa egesibo gako wegesibo
k'emyaka 12 ase eng'encho y'ogwesoanania n'amang'ana alengete ogutwara amang'ana alengete obokebago bose obo ugaidi bolia bwa Al-Shabaab tugotoroshe bwo eng'ana emurekeire n'abantu gutwara certificate kire ekyo bolimo nabo igochinjira abantu babero bakuliria emirimo otumeka certificate ekyo bolimo tosobose oiga ase page ya kabare egazeti ya The Standard n'abanyagitari batabete bawikirana bosyo bumota sangerekano obete gokoleta serikali enene aba omwaziri wobochenu Suzana Kumincha na boigo obomo obwaba governor ase egotebekananga niga serikali abatabanga ikore no kugenanga wikira rero mbakwena kinga babere bakugayana eng'ana erengete omugiro yubo abanyagitari oyobere gokwirira abakenya abange gochandika asikolende ensemo y'abanyagitari ekotebekananga nigo chinga kichi omuroberi oyogendrete babwate omusangerikanobo ase babete bagukwanira ebintu igoro yechinchira bara bakugayana eng'aneye nabo ikwana kinga babere bakori chinchira chengenjo ine kwana kinga babere bakora omugiro yo aseganto batokosemelinga asubwango mono mba bakora omugiro w'abanyagitari sukobose tutigate mi gazeti ya The Standard page ni ya 3 na lya murekere nigoro yogosibwa akumunyagitari oyo mo bwaterani namamocho yoboke bago bose obo gaidi asamaleta Muhammad Ali uyo beteka gotoka kabwate ebintu ebyo byabere byotumikwa ase oboke bago kurukunga anthrax bacteria nigo munyagitari oyu abeza kubwato namamocho ayo gutwara ebintu bingabune ebyo birengete gocha gokora bose koreta obukuru kokora obukibago ime yense yaito ya Kenya na ramamocho ase amalieta omo nyagitari kuruka Mohamed Abdi oyu obeire egakoba egati ya balia babeire ase obukibago bwa ISIS Africa yue bwateraniri nelia ya Al-Shabaab tugoskoboka se page ya kane nigabone kyombekerigete nerete abawakili bosege kwegera lichiko kya LSK inse yoborai obumunyakiro bo Faith Odhiambo babere bakumugania omwaziri wobole mimiti kalentori wetiga emeremo bose bakikomosoera asikigambiro airuruge tambukiro ayini bayabete bakuwana litukoligoro chinga kibabeta bosabanga nebo endrate abe egagwe tigemeremo bose bachikumurira getambukiro egetindi keri chiga asengencho nigo eng'ana agendraire asama tukabwango iga asayto koranga nigo abantu abanga bayere kumurunganeria obwoyo kwegwoboyo bolimo tali eng'ana ebwendrate gwitabiranwa ime yense icho Kenya tuskoboso iga se page ya gatano nemo nigo enka yemo gendrate kumurera omontereba bwendege elia yabete gikuwatanirwa n'umubasakan ensemelia ya Marakwet ase omokomanda omonene bw'abanyanyimbo CDF Francis Ogola bete gago Syria oboima bwaye enka ya George Magonda nigo ere Magondu nigo ere noborombo nene asoko musiria omwanobo oyuba bwato gosemelia ne nando bwata amaroro amanene obwate noene nobora obwate okugania gochiakoba omunyanyimbo omonene noene kerengo kelia gia CDF ase ense yaito ya Kenya tusikebosika se page ya page ya gatano na gatatu ni yokwanera igoro yenchera Wanjigi naboigo oyoro muraibwe kyama kerigia Safina Parties naboigo murayo kuruka kiuno babete bakwenyora asa kongu maiga yabanyanyimbo otumeka chiti agaze goseli aba lemia babete bawikirana ase amasabo elindi gusabera obolimo bolia bwa ndibibi ase ensemo ya Wanjigi naboigo kioni babete bakwenyora ase ensemo elia abanyanyimbo ekero bachite goikirana ase omugondo oyu eline kwene kinga koleta bare obotero bakaye bakwenyora akumwe kero chiti agasabete chigo siarwa ase enseme yo poske bose wika ase page elia ya
10 ni ukwanera igoro yoko baro with certificate cy'uburimo ase wikira bono iga abarai abanene ase serikali babiri bakorokana gutwara ama certificate cy'uburimo engana yo goichani kigima ase kyombekeriya ESCC wikira bono yakendete kumukorera obutuki boime omugavana yo omubunge naboigo managing director ase ekyombeke mu serikali ujo bekorokana nga gutwara ama monjo ase boigo ukwanera ase oboime kegima igoro yegati yabare babero ikirwa ase kigambero igoro yo gutwara amasakare burimo egati yabo Oscar Sudi uyo komochi wa ase gutwara amasakare burimo naboigo abeire asabeta wikirwa bosibike gambero umwaka wa 2016 ase kolende akomochigwa asogotwara certificate y'obolimo ya KCSE na boigo a living certificate y'obolimo ase school area highway secondary schools ase bonege ebunegati abali bandete komolekerwa ase oboime boigo tokwanda ase page 10 limo ase ngotukorera gazeti ya The Standard komolekera nigoro yenchera ekwanda igoro yenchera abakenya bange babeire bakongaindire nabo gotumika amasakara y'obolimo erinde kwenyorera emeremo astrochinga imegazeti ya The Standard nigo ya korokananga nigo abarai abanta bange babeire bakwena kinga ngutumika bali no certificate cy'ubuli nkoro certificate y'ubulimo kiria cha KCSE elinde baba go chitumika aso konyora gososo university colleges asabone ko bana ko ngumono ukora obutuki ikiagere degree abwate ne kene kolinde certificate eli abwate ye secondary ne yobo rimo asabo igazeti ya The Standard ukwanera igoro yomo scientist oyo muso kora obutuki asamangana alia ige science abede akora emirimo ase kampuni ya Rural Electrification and Renewable Energy Corporation ase miaka ene agakora emirimo ase miaka ene nali abantu bachikumanyanga talimo science kumbe oyo no muntu olenga gukora emirimo yegwetera ase gutumika obolimo korende gendo kyabete gukumya kwira abantu abange gutwara obo gukumya konena singinji abeta kora emirimo ya yobo science eliganete amasomo amange korende tabwate certificate ebinaro egati ali amulekera imi gazeti ya The Standard ni kwemanya amange nabo kwigorera egazeti rwanchete egazeti ya The Standard bose boigo egazeti area ya Nation. Okay, omwancho muri elianga itenga abuno togokorera kumulikira amagazeti elitkolia rero elinde toende asensemeli akabere studio to siomi chiduka keigo tokoirana ntobe togosanga no mugeni welitkulierera stora togokwanere gore yamangana alingete Alsas ekironda bengo sanga nere Dr. Calvin Lizanga kora sensemeli ya Mount Olives Hospital Mosocho oyora bikagotumanya amange go mwanchumuli edia toska twanyigera gwera nanda segekeke kerebosio elinde tobe togosanga amange. Ndizi TV, Ubwansu.